Beberapa hari terakhir ini, Kecamatan Tanggul dan sekitarnya diterpa angin kencang sehingga dikhawatirkan menimbulkan bencana seperti pohon tumbang. Oleh sebab itu, Muspika Tanggul bersama instansi terkait mengadakan pemangkasan dahan agar tidak membahayakan pengendara maupun pengguna jalan. Ratusan orang yang terlibat untuk pemangkasan pohon termasuk perangkat desa Klataan, petugas PLN, Tagana, BPBD, dan relawan. Ada sekitar 27 pohon yang dipangkas di sepanjang jalan poros mulai desa Tanggul Wetan hingga desa Klataan. Terutama pohon atau dahan yang melengkung ke jalan poros atau pohon yang rawan tumbang mengenai pengendara. Selain itu, tujuan pemangkasan adalah untuk melindungi masyarakat pengguna jalan karena banyak ranting pohon yang dekat dengan kabel listrik bertegangan tinggi. Pemangkasan menggunakan 2 buah skylift dan melibatkan puluhan anggota tersebut akan menyasar 12 lokasi. Hari ini ada tindak lanjut dari mungkin kegiatan Dekpas yang dari program Pak Edi ya. Jadi inisiatif dari Ibu Camat dari Tanggul, PLN support dengan kegiatan Dekpas ini dari pohon-pohon yang dikasihkan tumbang. Jadi dari PLN siap untuk membantu. Kita ada 2 unit skylift, terus dari 2 unit well Pirambi dan Tanggul dengan melibatkan sekitar 20 personil. Dan kegiatan hari ini insya Allah 12 titik. Proses pemangkasan pohon di jalan poros tersebut sempat menghambat arus lalu lintas, namun masih terbilang aman dan lancar. Dari Klataan dan Tanggul Wetan, Sugito Jumper, 1 TV, melaporkan.